Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ketek gasing laut di bawah jarang mah. Kita yang BPP punya Pak Jarot di RT 02 di bawah Jeramah jembatan Tanjung BPP. Kalau orang berminat silakan. Berharga 35 tiga mesin lah, sudah siap ngingkol. Ini semuanya ini depannya kan bensinnya kan semuanya harganya 35 siap ngingkol. Yang ini ukurnya 5 ton nih. Yang ini isinya 3 ton. Berharga selawi juta. Sudah siap ngingkol. Berharga selawi juta. Sudah 3 mesin, siap ngingkol. Punya saya semua nih. Berharga selawi juta ini. Kalau ada berminat ya silakan hubungi nomor HP ini. Nomor Pak Jarot. Yang ini sudah siap turun nih sore ini. Mulai turun. Sore ini hari Jumat. Malam Sabtu turun. Yang ini bakalnya sudah hakku nih. Ini hak saya juga. Kalau menunggu minat ya silakan. Ini mesinnya second benar-benar ini. Ini semuanya galah-galah lengkap. Ini berharga 35. Sudah diambil orang nih. Tinggal ngambil aja orang Palembang. Untuk ngepok sawit. Ini diambil orang juga untuk muak kelapa. Orang Bugis. Adik ajar semua lah. Kalau orang minat ya silakan belajar sama kasih lagi. Ini tukangnya. Ini tukangnya sama mesinnya. Siap pokoknya. Ini punya saya semua nih. Kalau ada orang berminat ya silakan dibawa aja sama kasih lagi. Bang, ini kan berulang. Mesinnya second. Cuma jadilah alhamdulillah segar. Ini kemudinya. Ini kipasnya siap. Perahu ini akan meluncur sore ini. Jam hari Jumat. Sore Sabtu. Ini yang papannya yo bedak semua papannya. Hari Sabtu. Kalau orang minat ya silakan.